A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Mv gunv zoux haaix nyungc yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv oc. Tov Ziouv caux dongh yiem, yaac tov Ziouv tipv qaqv, tipv cong-mengh. Mv gunv zoux liangx-ndeic gaeng-zuangx yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz nyei liangx-ndeic. Yungz saeng-kuv yaac tov Ziouv ceix fuqv. Mv gunv zoux saeng-eix, maaiz maaic, zoux haaix nyungc gong dongh mbuo mv dorngc Ging-Sou, mv dorngc hungh jaa, dongh Tin-Hungh buatc horpc nyei a'hneiv nyei yaac tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo oix duqv zinh nyaanh mv baac longc jienv nyei mbuo zuqc zoux gong dongh ndau wuov longx nyei gong, mv zeiz guaix mienh pienx mienh oc. Yietc liuz yaac mv zeiz dorngc hungh jaa lo haaix oc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix fuqv bun. Mbuo mv daan lorz nyaanh hnangv oc, mbuo longc nyaanh naaiv yaac gengh longc jienv nyei oc. Se gorngv mbuo haih longc duqv horpc, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun mbuo oc. Hnangv fu'jueiv, mbuo bun liuz nyaanh ninh mbuo haih longc duqv horpc, longc duqv zuqc, mbuo yaac haiz oix bun nyei oc. Mv baac ih hnoi se yie mv zeiz daaih njaaux taux longc zinh nyaanh nyei jauv oc. Ih hnoi se mbuo aengx oix mangc naaiv Bide naaiv buonv sou borqv jienv mingh. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc yiem naaiv 2 Bide 2 zaang 9 taux 20 yiemc. 9 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Mienh muoz aac, weic mbuo sienx gorngv jiu-baang oix buangh domh zeqc naanc nyei mienh. Yie gorngv mbuox meih gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv oix longc haaix nyungc za'eix hnangv haaix nor tengx Tin-Hungh ganh nyei mienh duqv njoux. Nziex meih ganh yaac maiv hiuv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh aengx hiuv hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Weic zuqc Tin-Hungh yaac hiuv duqv kuv mienh caux mienh waaic mienh hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc maiv fih hnangv. Mv baac yie za'gengh maiv hiuv gorngv maaih mbiauh longx caux la'maan mbiauh juangc jienv lomh nzoih hlo daaih. Tin-Hungh yaac gorngv, Sueih binc ninh mbuo juangc jienv hlo daaih ndaangc. Ih zanc yie ganh maiv nzauh heix la'maan mbiauh zorpc jienv mbiauh longx hlo daaih wuov. Maiv gunv ganh hnamv jienv ninh mbuo maiv horpc zuqc maaih la'maan mbiauh ndongc naaic nyei camv, mv baac i nyungc mbiauh zungv zorpc jienv hlo daaih aqv. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh nyei waac kuv fienx duqv zunh jienv cuotv mingh. Taux norm hnoi Tin-Hungh oix zorqv zien nyei caux maiv zien nyei bun nqoi. Tin-Hungh oix dorh ninh nyei mienh cuotv leih naaiv baamh gen mingh. Maiv duqv njoux nyei mienh yaac zuqc dorh mingh baeqc nyei wuov norm weic, yiem wuov zuov jienv Tin-Hungh daaih siemv ninh mbuo. Mbuo aengx mangc 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh oix lengc jeiv nyei hnangv naaiv nor zoux bun sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv luonx horngc nyei sic, yaac mangc piex Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng daamv hlo yaac maux haic. Ninh mbuo maiv gamh nziex gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv luonx horngc nyei sic, Yiem naaiv ei Bide gorngv nyei waac se hniev haic nyei waac. Ninh nyei eix leiz gorngv taux maaih uix yaac laih hlopv haic nyei sic. Naaiv benx baamh mienh maaih eix leiz hnangv gauh aiv hieh zoih nor. Naaiv deix mienh ninh mbuo a'hneiv haic taux waac-zaanc kuanv tien nyei waac, caux gorngv waac-maux nyei waac. Ninh mbuo zanc-zanc hnamv taux naaiv deix jauv nyei mienh. Ging-Sou aengx gorngv yaac mangc piex Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei mienh. Ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng gorngv, naaiv se gorngv taux yiem naaiv baamh gen norm-norm guoqv nyei hungh jaa. Mv baac yie maaih zorng-zengx tengx yie sienx gorngv, naaiv se gorngv taux lingh wuonh wuov bung nyei hatc maaz, se ninh mbuo mangc piex lingh wuonh nyei maengc, dongh Tin-Hungh ganh orn daaih gauh hlang mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maiv buangv hnyouv fin-mienh caux Tin-Hungh mbenc daaih gunv jienv baamh gen nyei domh za'eix. Ninh se dongh oix bun Tin-Hungh mietc nzengc naaiv baamh gen nyungc-nyungc nyei wuov deix mienh. Yietc nyungc ninh mbuo yaac maiv a'hneiv. Maiv daan naaiv hnangv, Bide gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng daamv hlo yaac maux haic. Ninh mbuo maiv gamh nziex ziouc mangc piex haic Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se hnangv ninh mbuo se henv haic, hlo haic nyei nor. Ging-Sou gorngv, sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Naaiv ninh mbuo zoux ninh mbuo ganh hnamv oix zoux nyei sic. Ninh mbuo maiv gamh nziex gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Ninh mbuo gorngv doqc gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Mbuo baamh mienh naaiv kungx la'guaih gorngv hemx taux yiem lungh maaih hatc maaz nyei nyungc-nyungc zienh. Ninh mbuo maiv hemx maiv gorngv doqc ninh mbuo nzorng nyei mienh. Jien-fouv fai haaix norm mungv nyei mbuox, mv baac ninh mbuo maiv gamh nziex gorngv dongh mangc maiv buatc maaih qaqv nyei zienh. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex gorngv taux dongh Tin-Hungh orn ziangx nyei nyungc-nyungc maaih hatc maaz nyei, yiem ndaamv-lungh nyei, yiem lungh nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 11 yiemc. Maiv gunv fin-mienh maaih lingc maaih qaqv gauh henv naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, fin-mienh yaac maiv longc doqc nyei waac yiem Ziouv nyei nza'hmien gox maaih njang-laangc wuov deix. Mienh muoz aac, njaaux dorngc nyei mienh duqv bouh taaih faaux zoux maux haic. Ninh zoux nyei sic liemh fin-mienh zungv maiv gaamv zoux. Yu^ndaa fiev daaih nangv nyei wuov zeiv fienx tengx mbuo buatc maaih lengc jeiv nyei gorngv taux Mi^kaa^en wuov dauh Tin-Hungh nyei douc fienx wuov dauh fin-mienh, caux mienv nyei hungh nzaeng taux Mose nyei sei, Saadaan, maiv oix bun Mose nyei sin mingh taux Tin-Hungh laengz jienv bun Yiutai Mienh wuov norm deic-bung. Mi^kaa^en caux Saadaan ziouc maaih deix fiuv-nzaeng nor. Tin-Hungh ganh dorh Mose nyei sei mingh mi'aqv. Yu^ndaa fiev jienv gorngv, Yu^ndaa 9 yiemc, Mi^kaa^en maiv gaamv longc waac-doqc dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz aqv. Dongh naaiv nyei nyungc zeiv dongh mbuo ih zanc horpc zuqc zuoqc jienv zoux. Singx Lingh dorh mbuo nyei mienh nor, mbuo haih zatv ganh njiec nyei mienh oix zorqv nyungc-nyungc jiu bun Tin-Hungh mbenc. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, nzunc baav Giduc Mienh gorngv taux Saadaan mienv nyei hungh, mbuo saax yaev ninh, laaix ninh maaih hnyouv zoux maux, ninh cingx hnangv naaic gorngv waac. Yie oix gorngv mbuox meih oc, Mi^kaa^en wuov dauh hlo jiex nyei fin-mienh, ninh zungv maiv hnangv naaic gorngv. Se gorngv naaiv dauh fin-mienh Mi^kaa^en ndongc naaic henv, ndongc haaix hlo nyei yietc dauh fin-mienh, zungv maiv haih hnangv naaic nor zoux. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, ndongc haaix faix nyei mienh mbuo gauh oix zuqc ndongc haaix nyei faix fim. 12 yiemc, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv mbei daic nyei saeng-kuv nor, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, cuotv seix daaih weic bun mienh zorqv daix hnangv. Ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo maiv mengh baeqc nyei sic, ziouc hnangv hieh zoih nor zuqc mietc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv mbei daic nyei saeng-kuv nor. Mienh muoz aac, guangc sienx fim nyei mienh hnangv dauh saeng-kuv nor hnangv. Ih jaax hnoi mbuo haiz mienh gorngv camv haic gorngv, mbuo baamh mienh se yiem saeng-kuv hieh zoih benx daaih. Mv baac yiem wuov loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, Yaac gorngv mengh nyei gorngv, baamh mienh haih maaih maengc ziangh daaih gauh ginx biv saeng-kuv hieh zoih nyei. Baamh mienh maiv zeiz yiem haaix nyungc douc buonv daaih, mv baac mbuo haih caux saeng-kuv fih mbaengc nyei yiem, yaac maaih eix leiz hnangv saeng-kuv nor. Bide aengx longc nyei nyungc zeiv gorngv taux naaiv nyei. Hnangv bei daic nyei saeng-kuv nor, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, cuotv seix daaih weic bun mienh zorqv daic hnangv. Baamh mienh maaih qangx hnangv saeng-kuv nor, baamh mienh ndortv njiec, ndongc naaiv aiv aqv. Aiv taux ndoqv maiv maaih lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih jauv haih tengx duqv aqv. Ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo maiv mengh baeqc nyei sic. Bide gorngv daaih nyei naaiv deix jauv-louc dauh dauh yaac haih dorh daaih longc njaaux ganh duqv nyei. Yie daaih benx Giduc mienh wuov zanc yie peix fuc haic. Maiv sienx nyei mienh kungx zoux guai haic nyei mienh hnangv. Mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac yietc deix. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih ziex dauh mienh guai haic nyei mienh, mv baac ninh mbuo yietc deix Ging-Sou nyei jauv yaac maiv bei. Ging-Sou gorngv, ziouc hnangv hieh zoih nor zuqc mietc. Wuov ndaangc maengc wuov douc Bide gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv zuqc buangh taux baamh gen waaic taux ndoqv wuov norm ziangh hoc. Mv baac za'gengh zien naaiv deix mienh ninh mbuo gengh biaux maiv ndutv naaiv waaic haic nyei baamh gen. M'nziex maaih dauh baav haih biaux ndutv baamh gen maaih nyei uix. Aengx haih gorngv zaqc nyei se, maaih zuiz-mienh camv haic corc gorngv, yie maiv zoux hnangv naaiv dauh mienh waaic mienh zoux jienv nyei naaiv nyungc sic. Ninh yaac za'gengh maiv zoux ei beih zaangc nyei sic nor, hnangv ninh biaux ndutv waaic nyei jauv mi'aqv. Mv baac yiem ninh nyei hnyouv, waaic nyei sic ninh maiv haih biaux duqv ndutv. Mangc ninh nyei beih zaangc nor, ninh hnangv yietc dauh gan longx doz-leiz nyei mienh nor. Ninh ei jienv ziex nyungc leiz, buoqc zaangc nyei leiz yaac gan duqv longx haic. Ninh yaac zoux ziex nyungc longx nyei sic, mv baac ninh nyei hnyouv caux Tin-Hungh yietc deix maiv horpc aqv. Ninh nyei hnyouv maaih dorngx waaic haic nyei. Ninh yaac maiv maaih jauv haih tengx ganh nyei hnyouv duqv zorc longx daaih. 13 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, ninh mbuo zoux hoic mienh, ninh mbuo ganh ziouc zuqc hoic aqv. Ninh mbuo funx njien-youh nyei se lungh hnoi zanc nyanc beuv hopv nquin, hih hungx haav nyei jatv. Ninh mbuo caux meih mbuo hnangv naaiv nor nyanc, ziouc guoqv laih hlopv maaih uix. Mienh muoz-doic aac, yiem 13 caux 14 wuov yiemc, mbuo buatc fiev sou nyei mienh gorngv taux guangc sienx fim nyei mienh, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv waaic jienv njiec aqv. Maaih dauh hnamv dorngc nor, ninh ziouc oix zoux dorngc aqv. Ninh mbuo biaux maiv haih ndutv. Maaih mienh camv gorngv, naaiv se yie nyei maengc, yie oix hnangv haaix nor zoux haaix nyungc yaac sueih yie. Mbuo lomh nzoih hiuv aqv, mbuo nyei hungh jaa gu'nyuoz maaih ziex dauh maiv ei jienv doz-leiz zoux nyei mienh. Ninh mbuo caux ganh dauh m'sieqv maiv zeiz ganh nyei auv bueix. Ninh mbuo gauh camv nyei zoux gong-mienh, hopv diuv nyei mienh. Ziex dauh zungv hopv diuv camv jiex ndaangc, ninh mbuo corc gorngv, naaiv se yie ganh nyei sic, yie ganh nyei jauv, yie ganh nyei maengc, maiv guen zuqc haaix dauh. Mv baac mienh muoz aac, ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei sic, ninh mbuo ganh nyei jauv fai? Se gorngv ninh sueih hungh jaa yaac weic guoqv zaangc zoux gong nor, naaiv maiv haih benx ganh nyei sic aqv. Se gorngv ninh mbuo oix maaih maengc ei ganh oix zoux nyei sic nor, ninh mbuo maiv horpc zuqc daaih tengx hungh jaa zoux domh zuangx nyei gong aqv. Ninh mbuo horpc zuqc cuotv hungh jaa nyei gong mingh, weic zuqc ninh mbuo corc hnangv naaiv nor zoux gong, za'gengh haih hoic zuqc guoqv zaangc nyei, haih hoic zuqc ga'hlen mienh nyei, yaac haih hoic zuqc mbuo dauh dauh baeqc fingx nyei. Mbuo qiemx zuqc ziepc zuoqv nyei mienh gan longx doz-leiz yaac hnamv duqv tong nyei mienh. Yiem wuov hungh jaa gu'nyuoz zoux gong, naaiv se ih zanc mbuo nyei guoqv qiemx zuqc haic nyei gong-mienh. 14 yiemc, ninh mbuo nyei m'zing kungx cienh sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv haih gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv, ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh zioux aqv. Bide longc yiem naaiv yiemc nyei waac gorngv taux njaaux jaav leiz wuov deix fin-saeng se hniev haic nyei waac. Ninh zoux dorngc doz-leiz nyei mienh. Mbuo maiv dungx nduov ganh gorngv Tin-Hungh maiv maaih hnoi dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx mangc 15 yiemc. Ninh mbuo leih zien jauv yangh dorngx jauv mi'aqv. Gan Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic. Mienh muoz aac, yiem Siang-Ngaengc Waac nqa'haav laai, i ziex buonv sou gorngv taux Mbaa^laa^am buo nzunc. Yiem naaiv da'nyeic Bide aengx gorngv taux Mbaa^laa^am nyei jauv. Mv baac yiem wuov Yu^ndaa nor gorngv taux Mbaa^laa^am zoux nyei zuiz. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou yaac aengx gorngv taux Mbaa^laa^am njaaux dorngc nyei waac. Yietc norm dorngx nyei maaih gorngv taux yietc nyungc maiv fih hnangv nyei jauv. Mbaa^laa^am nyei jauv se haaix nyungc? Bide gorngv Mbaa^laa^am se Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic. Mbaa^laa^am hiuv aqv, ninh maiv horpc zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac hoic I^saa^laa^en Mienh. Mv baac laaix ninh hnamv taux ninh oix duqv nyei fin-kouv nyaanh. Weic naaiv Mbaa^laa^am nyei jauv se dongh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh hnamv yaac mauv nyaanh, yaac mueic jieqv oix duqv nyaanh, zoux gong weic douh ganh duqv longx nyei mienh. 16 yiemc, laaix ninh baamz zuiz, ninh yaac zuqc hemx aqv. Ninh nyei maaz-li se maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv, mv baac gorngv cuotv benx mienh nyei qiex, donv jienv wuov dauh douc waac mienh zoux nyei ga'naaiv-hngongx sic. Bide gorngv Mbaa^laa^am zoux nyei ga'naaiv-hngongx sic, dongh ninh geh wuov dauh maaz-li zungv maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv, mv baac gorngv cuotv waac daaih hemx yaac donv ninh, se laaix ninh maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Mienh muoz aac, Mbaa^laa^am nyei jauv se mueic jieqv caux mauv nyaanh nyei jauv. Se gorngv njaaux Ging-Sou mv baac kungx oix hnamv taux duqv nyaanh fai douh ganh duqv longx nor, naaiv se njaaux dorngx aqv. Laaix ninh hnangv naaic, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc. Maaih ziex dauh mv gunv zoux fin-saeng, zoux jiu-baang nyei mienh gox mienh, fai zoux jiu-baang nyei Giduc mienh, mbuo oix zuqc faix fim, mbuo yaac zuqc za'gengh mbungh longx nyei gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kungx hnamv taux zinh nyaanh hnangv. Naaiv mbuo gengh oix zuqc faix fim. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo sin zaangc wangc siangx, henv maaih qaqv, bun mbuo ganh longc mbuo nyei buoz-zaux zoux gong, lorz zinh lorz nyaanh. Se gorngv mbuo oix hnamv butv zoih, mbuo zuqc longc qaqv zoux gong, mbuo ganh zuqc jienh, mbuo zuqc jiez sin nziouv, zoux gong camv, zuangx ga'naaiv camv, mbuo ziouc haih maaih zinh maaih nyaanh. Mv baac mbuo zoux deix Tin-Hungh nyei gong, mbuo kungx hnamv oix duqv zinh nyaanh hnangv, naaiv se maiv horpc orqc. Tov Ziouv ganh tengx yie yaac tengx yietc zungv dauh dauh mienh muoz orqc. Mbuo se gorngv mbuo zoux liuz horpc zuqc duqv nyei, naaiv ninh yaac duqv nyei orqc. Mv baac mbuo mv dungx hnamv gorngv weic oix duqv aeqv, mbuo cingx zoux hnangv, mv duqv aeqv, mbuo mv zoux, naaiv se mv zeiz orqc. Mbuo gunv fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei cong-mengh weic zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv mbuo nyei orqc. Yie hnangv naaic nor sienx, yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, da'faanh mbuo hnyouv zaqc, mbuo hnyouv zingx, mbuo za'gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv zeiz kungx hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 17 yiemc. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem deic nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Mienh muoz aac, Doctor Maggie gorngv, yie corc fu'jueiv wuov zanc yie mbuo yiem Texas Saengv nyei fai bung, lungh haanz bieqc 3 hnyangx wuov hnyangx, yie mbuo cingx suiv mingh. Yie corc jangx duqv nyei yie mbuo cuotv mingh gaeqv buic wuov zanc, buic maiv nangc hlo ndongc haaix. Maiv gunv maaih mbiungc gaux nyei mv baac nzunc baav lungh aanx maanz nyei ziangh hoc, doix mba'ong mbui mouc jieqv nzengc. Yie mbuo hnamv daaih m'nziex haih duih mbiungc nyei mv bei, mv baac maiv maaih yietc diemv mbiungc njiec. Lungh za'gengh haanz gau. Hnamv nyei mienh muoz aac, ziex dauh mienh mingh gan zuqc njaaux jaav nyei leiz wuov deix mienh se hnangv naaiv aqv. Ninh mbuo se hnangv wuom-zingv nqaai nor. Ninh hnangv wuov deix nzueic haic nyei mouc nor, mv baac maiv maaih yietc diemv mbiungc nyei mouc. Haaix zanc muangx ninh mbuo zunh doz nor za'gengh haiz kuh muangx haic nyei. Muangx daaih ninh mbuo se za'gengh longx haic, hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnangv wuom-kuotc nqaai nor, maiv maaih yietc deix wuom, hnangv maiv maaih mbiungc nyei mouc nor. Ih zanc mienh camv nyei za'gengh ngorc nqaatv haic Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx liuz yaac maiv duqv haaix nyungc. 18 yiemc. Ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, buangh liouh sic, nduov yangh dorngc jauv zouv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv-hngongx waac, njaaux dorngc yaac njaaux jaav leiz nyei naaiv deix mienh. Ninh mbuo longc gaam nyei waac njaaux, longc kuv muangx haic nyei qiex njaaux mienh, longc waac hlang guai nyei waac, zoux qiex daaih kuv muangx nyei nduov mienh, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, buangh liouh sic. Naaiv nyungc fin-saeng se zoux daaih zorng daaih yuoqc mienh oix mangc ninh, zorng waac daaih yuoqc mienh oix muangx ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc nduov mienh oix seix, oix hnomv. Maaih dauh zunh doz mienh gorngv mbuox yie, Ih ndorm se leiz-baaix ndorm, yie fuqv jienv jiu-baang nyei ga'naaiv ndaang. Ninh oix maaih ndaang nyei qiex. Yie ganh ni? Yie hnamv daaih mbuo maaih qangx oix hnangv naaic nyei, mv baac lorh nzox nyei jauv se mbuo longc deix baav weic dorh jiu-baang mienh ceng Tin-Hungh hnangv. Yie yaac maiv nqemh yietc deix ndaang nyei qiex. Mv baac mbuo maiv zuqc bangc naaiv deix ga'naaiv camv jiex ndaangc bangc Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv haih benx aapv eix nduov zuqc mienh hanc nyei jauv. Bide yiem naaiv gorngv taux njaaux dorngc nyei fin-saeng gauh camv naaiv, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, buangh liouh sic. Naaiv deix mienh sueih eix zoux dorngc ndo nyei taux buangh liouh nyei jauv. Bide aengx yiem naaiv gorngv mbuox mbuo gorngv, 19 yiemc, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv. Ninh mbuo maaih nyungc eix leiz kungx caux mienh camv, laengz ziangx oix hnangv naaiv hnangv wuov nor tengx mienh. Ninh mbuo ganh benx waaic sic nyei nouh gauv, mv baac ninh mbuo laengz jienv oix tengx bungx nqoi ganh dauh mienh. Weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx mengh haic nyei yietc kuaaiv fangx. Ninh laengz tengx mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh maiv beiz yietc deix. Se dongh ninh mbuo ganh aqv qiemx zuqc duqv bungx nqoi nyei mienh. 20 yiemc, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Mienh muoz aac, guangc ninh mbuo sienx nyei jauv wuov deix mienh, ninh mbuo kungx hiuv duqv Giduc yiem ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv, maiv taux ninh mbuo ndo nyei hnyouv. Ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mv baac maiv hnamv zien leiz. Zinh ndaangc ninh mbuo zipv nyei, sienx nyei, ih zanc ninh mbuo nqemh yaac guangc mi'aqv, ziouc zuqc baamh gen maaih uix nyei waaic sic gunv jienv ninh mbuo aqv. Yie haiz jiex mienh camv nyei gorngv, Yie se gan longx doz-leiz nyei mienh. Yie yaac benx yietc norm jiu-baang nyei mienh. Yie mbuo yaac maiv sienx gorngv Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yie gorngv taux camv nyei taux laanh hnamv laanh caux benx gorx benx youz nyei jauv camv haic. Yie mbuo maaih nzueic haic nyei leiz-baaix dorngh. Yie mbuo yaac jorm hnyouv nyei baaux kuv muangx haic nyei nzung. Naaiv tengx yie mbuo haih longx hnyouv haic. Naaiv deix biaux ndutv naaiv baamh gen maaih uix yaac waaic nyei jauv mi'aqv fai? Ninh mbuo mangc buatc fienx cuotv daaih gorngv taux daix mienh zorqv maengc nyei sic. Naaiv haeqv haic ninh aqv. Ninh mbuo biaux ndutv baamh gen maaih uix nyei jauv, mv baac ninh mbuo biaux maiv ndutv baamh gen waaic haic nyei jauv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se maiv zeiz ninh mbuo maiv haih duqv haiz jiex kuv fienx. Ninh mbuo haiz jiex nyei. Maaih dauh m'jangc dorn gorngv mbuox yie, Yie hnoi-hnoi muangx meih mbuo yiem wuov dienx taaih njaaux Ging-Sou, mv baac ninh laengz gorngv, ninh za'gengh maiv sienx haaix nyungc. Ninh zungv corc maiv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei fai. Naaiv dauh m'jangc dorn ninh hiuv yaac haiz jiex kuv fienx nyei. Maaih dauh mienh daaih mbuox yie gorngv, Meih caux ninh mbuo hopv ga'fei nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc maiv gorngv kuv fienx bun ninh mbuo muangx? Yie dau ninh mbuo gorngv, Ninh muangx haiz yie mbuo zunh kuv fienx ziex nzunc aqv. Yie maiv zuqc aengx caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc aqv. Bide gorngv, Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv zaang, Bide lengc jeiv nyei gorngv taux njaaux jaav leiz oix bingx jienv bieqc taux jiu-baang, njaaux mienh bun mienh camv nyei oix guangc ninh mbuo sienx horpc nyei leiz. Ninh mbuo bingx jienv bieqc taux jiu-baang daaih njaaux jaav leiz. Ninh mbuo njaaux nyei leiz maiv doix Tin-Hungh nyei waac, yaac doix-dekc caux Tin-Hungh nyei zien leiz. Bide gorngv ninh mbuo tiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, weic ninh mbuo oix zorc ganh nyei waac daaih weic douh ninh mbuo ganh duqv longx wuov nyungc hnangv. Naaiv deix dorngc nyei mienh ninh mbuo horpc zuqc taaih Giduc hnangv mv baac taaih ganh faaux daaih. Ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei waac njaaux cuotv liuz yiemc baav dorh daaih weic zorc ninh mbuo oix njaaux nyei bun mangc daaih se zien nyei wuov nyungc. Ninh mbuo gorngv waac hlo yaac gorngv maiv zien nyei waac. Ninh mbuo oix mienh a'hneiv ninh mbuo, ziouc taaih ninh mbuo ganh se benx cong-mengh haic nyei mienh. Ninh mbuo kungx hnamv taux oix duqv nyaanh hnangv. Maaih ziex dauh fin-saeng za'gengh hnangv naaic nyei, oix mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, oix daaih tengx jiu-baang lo haaix mv baac ninh mbuo hnamv taux gorngv duqv nyaanh nyei fai? Maaih dauh fin-saeng nor, oix zuqc yie gorngv haeqv nzunc ninh gorngv, se gorngv meih daaih zoux gong, meih daaih tengx yie zoux gong naaic, meih daaih caux yie lomh nzoih juangc jienv zoux Tin-Hungh gong naaic, maaih deix naaic liemh la'an hnaangx yaac zungv mv duqv nyanc, liemh you-zinh yaac mv duqv. Yie gorngv liuz nqa'haav ninh za'naaic mv daaih mi'aqv. Ndaangc ninh kuv daaih taux naaic ninh gorngv mbuox yie gorngv, Tin-Hungh dorh ninh daaih tengx yie lomh nzoih zoux Tin-Hungh gong nor. Naaic se yie mv zeiz oix gorngv haeqv ninh orqc, mv baac yie oix seix mangc gaax za'gengh Tin-Hungh dorh ninh daaih fai, fai ninh oix longc nyaanh orqc. Mv baac yie gorngv yietc nzunc hnangv ninh za'naaic mv daaih mi'aqv orqc, yie mv buatc dauh fin-saeng mi'aqv. Aengx caux dauh baav fin-saeng ninh mbuo gorngv daaih hnangv jangx ninh mbuo haih goiv yienc duqv mienh nyei maengc nor. Se gorngv hnangv naaiv gorngv nor, m'nziex haih maaih mienh maiv horpc hnyouv mv bei. Mv baac yie hnamv daaih meih ganh oix zuqc zaah longx deix. Maaih yiemc mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maaih hatc maaz haih tengx mienh zorc baengc, yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Aengx maaih nyungc dongh haih mangc duqv mengh nyei ninh mbuo se njaaux dorngc nyei mienh. Se ninh mbuo nyei maengc corc maaih bingx jienv zoux dorngc zuiz caux maaih hnyouv hanc haic m'sieqv dorn nyei jauv. Meih caux yie mbuo maiv zuqc caux naaiv deix njaaux dorngc nyei fin-saeng borngz haaix nyungc. Yie ganh yaac maiv oix caux ninh mbuo gorngv. Yie kungx yiem naaiv gorngv koi nqoi taux ninh mbuo nyei gorn nyei eix leiz hnangv. Mv baac taux Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh ganh oix koi nzengc ninh mbuo nyei jauv. Tin-Hungh yaac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Mienh muoz aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh njaaux mbuo, tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo ganh haih hiuv duqv zien leiz, gan longx zien leiz liuz mbuo yaac mv haih yangh dorngc jauv, yaac mv dongz bun mienh daaih nduov mbuo, daaih njaaux dorngc mbuo orqc, daaih dorh mbuo bieqc hnyouv dorngc, bun mbuo leih Tin-Hungh go. Weic zuqc mv maaih dauh haih bun duqv yietc liuz nyei maengc cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv, yaac mv maaih dauh haih tengx duqv mbuo orqc. Hnangv naaic se mbuo zuqc gan longx sienx longx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ih hnoi se tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.